Ya la estás alistando para irse Ya, a su examen. estudio. Hola, bebé. Su estudio. Qué guapa. Sí, qué guapísima. ¿Que no Uy, la dejan? ¿No le gusta que la peinen o qué? ¡Hi! Creo que ya habla en inglés. ¿Tienes hambre? Esta niña tiene hambre cada 2 minutos. Volteale su carita un poquito para ver. A ver, mi amor. Sophie. Sophie. Hola, Sophie. No quiere. Uy. Ay, hermosa. Su- ¿Por qué no quieres voltear a la cámara, mamá? Acá su carita. Hola, Momoy. Mira, la voy a Hola, subir para que la Mamoy. veas. Hola, bebecita hermosa. Dile hola a la familia. Ya me voy a mis estudios. Ahorita vengo. Que todo salga bien. Amén. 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 Espero que se haya grabado algo. Ey.